Раҫҫейре парламентаризм кунӗ иртрӗ. Ӑна аса илтеретӗп, ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗпе 2012 ҫултан уявлама пуҫланӑ. Ҫакна 1906 ҫулта Таврида керменӗнче Раҫҫей империйӗн пӗрремӗш патшалӑх Думин ларӑвӗ иртнипе ҫыхӑнтарнӑ. Парламентаризм кунне Чӑваш Енре те паллӑ турӗҫ. Чӑваш Ен парламентарисем ҫак кун Красноармейски районӗнчи Упи ялне ҫул тытрӗҫ. Ҫак ялтан пӗрремӗш Патшалӑх Думине суйланнӑ депутат Яков Абрамов тухнӑ. Вӑл ӗҫ ҫыннисен фракцийӗнче тӑнӑ. Ку ушкӑн Патшалӑх Думинче йышӗпе иккӗмӗш пулнӑ. Пӗрремӗш Патшалӑх Думи 72 кун кӑна ӗҫлеме ӗлкӗрнӗ. Депутатсем ҫӗрсене пуянсенчен туртса илсе хресченсене салатма тытӑнсан вӗсене патша салатса янӑ. Пӗлтерчӗ историе аса илсе Патшалӑх Думин хальхи депутачӗ Валентин Шурчанов. Саккун кӑларакансен ӗҫӗ иртнӗ ӗмӗрте те паянхи кун та кӑткӑс пулнине палӑртрӗ вӑл. Эпӗ питӗ тӑрӑшса ӗҫлесшӗн, чӑнах та, бюджет ӗҫӗсене, ытти законсене пуҫтарса малалла чӑнах та экономика, социаллӑ пурнӑҫне аталантарас тесе. Иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи пӗлтерӗшлӗ пулӑм ҫинчен халӗ Яков Абрамов ячӗпе уҫнӑ парк аса илтерет. Палӑртмалла, пӗрремӗш патшалӑх Думинче Чӑваш Енрен икӗ ҫын пулнӑ, тепри Василий Микешин. Раҫҫей парламентари кунӗ патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансен уявӗ шутланать пулин те ӑна ахаль ҫынсем те паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун тӗрлӗ акци, семинарсемпе конференцисем йӗркелеҫҫӗ. Паянхи кун та Государственный советра пирӗн тӑватӑ фракци ӗҫлет. Эпир пурте конструктивно халӑхпа пӗрле ҫавӑн пекех пӗтӗм законсене ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ туса пӗтӗм орган исполнительной властьсем, ҫавӑн пекех депутатсем, ҫавӑн пекех орган вырӑнти местный властьсем пӗрле пухӑнса ӗҫлесе пыратпӑр. Чӑнах та ку ӗҫре пире халӑх ытларах нумай пулӑшать, халӑхсен инициативине внимательно изучать туса пыратпӑр. Чӑвашран тухнӑ пӗрремӗш депутата асӑнса пухӑннисем палӑк умне чечексем хучӗҫ. Парламентӑн пуҫламӑш тата хальхи вӑхӑтри ӗҫ-хӗлӗ ҫинчен калаҫрӗҫ. Митинга ҫавӑн пекех Яков Абрамовӑн кӗҫӗн мӑнукӗсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем тӑванӗ ҫирӗп кӑмӑллӑ ҫын пулнине кукамӑшӗнчен илтсе юлнӑ. Вӗреннӗ ҫын пулнӑ вӑл вӑхӑтри пене шутласан вӑл ҫав Казанте вӗреннӗ вӑл ҫав. Ӑна вара студентсем суйланӑ ҫав депутата. Вот кайран те вӑл мӗнле калас, вӑл передавать тунӑ пин аннесем ҫинчен, аннесем ҫинчен, пин ҫинчен те вот ҫавӑн пек. Вот эпир мӗнле калас, унпа савӑнатпӑр, что ҫавӑн пек ҫын вӑй-хӑватлӑ, тӑнлӑ ҫын пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Пӗрремӗш депутата халалланӑ парка Упире 2013 ҫулта никӗсленӗ. Тепӗр ҫулталӑкран Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков пулӑшнипе палӑк уҫнӑ. Ҫак парк халӗ тӗрлӗ политика вӑйӗсене пӗрлештерекен вырӑн шутланать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.